Maheiroi Singna Mahei masing Tamliba ASHIDA SENDAN LAMBI ama OINA CHATTHARAKPA YANINGDE HAINA All Students Federation gi Manipur State Council gi Maikeidagi Phongdorakli Maheiroi loop ase gi Maikeidagi Paumi Singda Phongdorakpada kumsi chahi gi pangthokadoriba class 10 amasung 12 ki examination gi center tafam singi lottery miyam khangna live oina pangthokpiu kanagumba school kharana center laibagi chatnabi hainaduna Maheiroi Singi punsibu manghanada ngapigani manghanana hotnaba thoshil muthatnaba hotnaminasi maduda natana irang asina khamthengna waraba matam asida school kharana lawningba fees lawriba asi mari leinabana kupna yengsinbiu amadi karigumba Maheiroi loop asina thengnaraba madudagi afa fattagi pumnamak school singna pugadabni haina Phongdorakli Boshim amadi kosem na lawba class 10 amadi 12th exam kumsi chahi gi oina Central Element Process ase lottery system da press media gi kuthang da medium da live oina utpinaba haukiba January gi tarik 28 da boshim amadi kosem da che pishan jarurba matung da press conference se famjabani maru oina Maheiroi lubasina sangsilagliba thabak ase hauji mahisang singkharana exam naksilagba matam da center lainabagi chanabi ama oiragliba ase tasengna hauraliba Maheiroi sing asida lana lamjing laktuna Maheiroi khunaida hena manghanaba sinba thawongni haina All India Student Federation ASF Manipur na lawi mai leinaba authority singna athuba matamda miyeng changbinaba haiduna Maheiroi loop asina su haizari loina na hauji state asigi situation ase khamthengna wanaraglaba matam asida private school mahisang singkharana admission fees amadi tuition fees sing ase ka henba mamal da lawriba ase khudakta lep kadabani karigumba hairiba ka hena mamal lawba ase lep taba targadi Maheiroi loop asina thengnaba tholagadi maruda tholakpa apaphata punamaki daita mai loisang singaduna pugadabani loina na fajakraba education sector ase SENDAN LAMBI oina chatlabra haibagi nungnang basu Maheiroi loop asida poksai aduga education department da ekoina che ase thajan jakraba matungda athuba matamda medeng changbirakani haina su Maheiroi loop asina su thajaba thamjai hairaga